Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba ke kaGeorge Mahlowu, umfana omdala. kuGeorge Mahlowu kuthiwa iKaizer Chiefs ke ingazibona emloza umfana omdala, ngoba ke icontract yakhe yaphelelwa phaa ngoJuni. Xa beyilandelela koonondaba bathi ke uzothi ga ngoku akukabikho ngxoxo phakathi ke kweKaizer Chiefs kunye ke noGeorge Mahlowu. Ithi ke le ntetho uGeorge Mahlowu lo unalo ilungelo lokusayina ke i-pre-contract ke naliphi na iqela ke angazimanya nalo apha phantsi kwe-Betway Premiership. Baphulaphuli ke iKaizer Chiefs kuzothi ga ngoku ayikacacisi malunga nekamva likaGeorge Mahlowu. Nize nikhumbule into yokubana ke uGeorge Mahlowu lo usukela ngoku i-key player ke phaa kuMr Nabi phaa kweKaizer Chiefs. Uzothi ga ngoku ngoba ke umfana omdala ke udlala rhoqo, futhi ke uyayifumana ke ithuba lokubana ke angena adlale ke kwezi match umfana omdala. Loo nto ikhokela into yokubana ke mhlawumbi ke kwawuthi ukufika loo June lowo abeke uGeorge Mahlowu ke okanye uMr Nabi eyitshintshile ingcinga, esithi le ndodanyana mayinikwe ke enye ke contract. Nawukho into yokubana ke uGeorge Mahlowu lo mfana omdala ke usuka kwi-injury ende. Abanintsi abantu futhi ukuquka nam lo ndandicinga ukubana uGeorge Mahlowu ke akanobasalenza ixesha phaa kwiKaizer Chiefs. Ndandicinga uba mhlawumbi ke wawuthi ephila iKaizer Chiefs ke imkhulula, kodwa ke uthe nje gqiba phila uMr Nabi ke wanethemba phaa kuGeorge Mahlowu, wamsebenzisa futhi ke waqhubeleka emsebenzisa. Baphulaphula uzothi ga ngoku futhi ke usadlala nangoku phantsi kwesandla ke sikaMr Nabi. Loo nto ithetha ukuthi ke ilele phaa ecingeni okanye ke ezandleni ke zikaMr Nabi nokubana ke uyaqhubeleka na amsebenzise phaa uGeorge Mahlowu okanye ke uza kumkhulula. Kodwa ngelipheleleyo kuGeorge Mahlowu umfana omdala ke ikamva lakhe uzothi ga ngoku phaa uKaizer Chiefs ke linkenenkene umfana omdala. Icontract yakhe iyaphelelwa phaa nge-30 kaJuni. Loo nto iyakuxenta ukubana ke unelungelo lokusayina i-pre-contract ke naliphi na iqela uthi alityumbe. Nize nikhumbule ke enye into ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs le ebeke kwabetha i-30 kaJuni yaqabela ke mhlawumbi ke kwaqala uJulayi. Noba iyakumkhulula uGeorge Mahlowu ke yakumkhulula njenge-free agent, ngeke ifumane nesenti. Kodwa ngoku iba iyakwazi into yokubana ke imkhulule, mhlawumbi ke yakwazi xoxe nezo tim ke kubekho into ke eyifumanayo uba ke ikhawuleze yamkhulula ke ingakafiki laa 30 kaJuni. Kodwa ke ebeke yafika laa 30 kaJuni ke kwaqala uJulayi. Loo nto yakuxenta ukubana ke uGeorge Mahlowu uzohamba njenge-free agent. Kodwa uzothi ga ngoku akukabikho ngxoxo phakathi ke kweKaizer Chiefs kunye ke noGeorge Mahlowu malunga ke nefuture yakhe phaa kumakhosi. Eyona nto ibalulekileyo kuyo yonke le nto ke baphulaphula into yokubana ke umqeqeshi lo weKaizer Chiefs ke uNabi uyaqhubeleka ke uyamsebenzisa uGeorge Mahlowu, futhi ke umthembile uyamsebenzisa. Futhi ke uGeorge Mahlowu akanqatyelwanga ke yindlela yokudlala okanye igame phaa uKaizer Chiefs. Umfana omdala uyadlala kwiimetshi ezininzi. Mhlawumbi ke uMr Nabi uza kuyisayinisa le ndoda, uzawutsho athi ke uyaqhubeleka phaa noGeorge Mahlowu. Injalo ke baphulaphula ke ndifuna ke nani ke ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.